Televidentenan, bon nochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un biaha mas nos ta ei pa nos trata riba un tema sumamente interesante, kosnan no solamente interesante, kosnan di utilidat. Dikon? Pasobra nos tin biaha ke pa tur kos solushoná. Nos ke pa nos biba riba un dushi lugá, nos ke tin un dushi famia, nos ke tin un dushi trabou. Pero hopi biaha kuantu nos ta hasi pa yega na dje? Kiko nos ta hasi pa yega na dje? Nos tur dia ta komentá ku den nos komunidat, loke mi ta bisa den kasi tur programa, si nos ta hasi un bon akshon pa dia i nos tin 50,000 hende riba kaya, nos tin 50,000 akshon bon pa dia, i lokual ta bai redundá den un mihó komunidat, den un mihó estilo di bida. Ta p'esei awe. Nos tin como invitado un persona cu por duna nos hopi informacion riba esaki, un persona cu hopi experiencia, cu hopi inversion di tempo, energia, recurso, esfuerzo pa yega na un nivel di conocimiento cu no ta tur hende por acumule. Nos a bay conversa cu nos amigo Nelson Schoop. Nelson ta Feng Shui Master y ademas un consehero riba diferente tereno di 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 masha experiencia. Don Nelson, bon bini, danki pa ta hunto cu nos, un placer. Danki, un placer, e placer ta di mi banda, si danki pa e invitacion. Ademas di skirbi doi tumba. Si, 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 si. Cual ke tumba, Nelson, prome cu nos cuminsa? Bo sa cu nos ta ta obliga di evalua nos posicion. Tin biaha bo ta yega na un momento, si bo no ke haci un cos pura, of duna tur mitar, duna tur caminda bo ta duna mitar, bo tin cu dicidi. Anto nos ta ta bezig ku un par di seshon ku ta ta eksigí masha hopi di nos di nos input, manera nos ta bisa, kon ta por bisa esei na papiamentu. Sí, di nos esfuerso kisas. Sí, di nos esfuerso, sí. I nos a skohe pa awoki wanta un ratu ku tumba, skucha so, pero wanta un ratu ku tumba. Otro aña asina ki nos ta bai wak. E ta un arte, e ta un arte, pero mi no ke kita mucho tempo di loke nos a bin pa papia, pero ta dificil pa papia ku Nelson Scope i no papia di tumba. Sigur ku si. Pero nos ta bai hasi un programa na su lugar den cualkier momento, sigur sigur. Especialmente e skibimento di e letra. Si, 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 si. E no ta djis un arte, e ta un ciencia tambe ku nos lo por saca masha hopi fe dje si nos combersa. Sí. Bo sa dikon mi ta puntra bo? Pasobra un anochi, i no ta un bia, diferente bia, koriendo anochi den mi outo, mi a tende un mucha hòmber, mi no sa ken e ta honestamente, el a menshoná bo nòmber diferente bia, ta p'esei mi a referí na dje, pasobra e ta masha bon na tino di loke e ta papia, mi no sa su nòmber, pero pero te hasta mi a pensa di buska su drechi, pero e dianan e tabata hopi drùk, pasobra el a referí na bo persona na diferente okashon, papiando di tumba i di letra i di kontenido. Don Nelson. Nos komunidat, i mi ta kere ku hopi biaha e e índisenan, e e e kon ta bisa, e estadístikanan di Kòrsou riba diferente tereno ta kana mas òf ménos sam sam ku loke ta sosodé rònt mundu. Pero nos kondukta a ta tiramentu di asina tantu hende den un den un biaha ku no ta bon ni pa uno pero kosnan ku no ta komun i muchu ménos den e den e mentalidat di un di un komunidat ku semper tabata mas bien pasífiko, trankil, trahadó, kuminda otro, awo a bin resultá ku nos ta den un époka di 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 masha hopi agresividat, ku tin bia nos ta bruha ku dinamismo pero e ta bira agresividat. Awo kon e ser humano por yuda, por tin instrumentonan, tools ku nos tin wardá den un lachi aki pero ku nunka nos no ta saka pasobra nan no nos no sa ku nan ta ei òf nos ta bisa no e kos ei mi no sa kon pa traha kuné anto nunka nos no ta mishi kuné. Bo tin un mashin di korta batata na kas pero bo ta sigui ku kuchú pasobra bo no sa kon pa usa e mashin pero e mashin semper ta ta ei. Kon nos por resumí e introdukshon aki? Bo sa e manera ku bo ta pone ta duna mi asina un tereno, un libertat pa por drenta eigenlijk na unda ku mi ke di e porta grandi ku bo a pone. Anto lo mi ke pone e porta, lo mi ke probechá di drenta kaminda nos por yega kada bes di nobo riba meditashon. Lo mi ke pone kaminda nos por yega kada bes di nobo na e influensha di meditashon. Lo mi ke pone kada bes di nobo kaminda nos por yega, kaminda nos ta realisá ku eigentlik nos no ke pa kos kambia. Pasobra si nos kier pa kos kambia, nos la skohe pa kambi'é. Awor ki siensia ya a demostrá, un ta asina ku nos ta nos ta tira pará na moda di bisa. No, siensia yega asina leu. Por ehèmpel, mi ta menshoná den seshonnan ku nos ta duna poko dia, ku na Rusia, por ehèmpel, nan a proba ku sonido ta hasi influensha riba nos DNA. Ku otro palabra, e DNA djayera di di siman pasá, di aña pasá, si nos ke influensh'é na un manera ku e ke kambia pa nos por pa nos por radia un otro un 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 otro un un frekuensia, nos por. Un ta asina mas ku bo no ta sigur, awoki nos ta sigur ku sonido ta influenshá nos komo hende i e resultado nos anto nan a yam'é ofisialmente nos DNA. Kiko esei? Den ki posishon esei ta hinka nos? Esei ta hinka nos den e posishon ku unu nos mester kuminsá respetá ki nos ta pensa, nos mester kuminsá respetá ki nos ta papia, ki ta e zonidonan ku nos ta saka. Anto manera den den vários Maestronan budista a yega di bisa, Un ta loke ta duru ta konta, pasobra bo ora bo wak e bon, loke ta duru, tòf, ta morto. Bo wak un mata, ta fleksibel, dushi, na e momento ke no ta sirbi mas, ke ta morto, e ta duru duru. Bo mira hende, ta fleksibel, e ta tòf, na e momento ke e muri, e ta bira duru duru. Pero nos ta insistí ku nos ke ta tòf. E ta bisa ku na e nivel profundo, na e nivel transedental, eigenlik na bida nos ta duru duru meskos ku un palu morto. Na bida nos ta duru duru meskos ku morto. Kaba si nos por pone nos mes den e posishon kaminda nos por ta fleksibel. Kaminda nos por komprondé, aseptá otro manera otro ta i i i i ta ta kontentu ku otro. Ora nos ta wak otro, kuminsá pensa, imaginá bo si e hende ei ta wak mi komo un dios. Awor si mi tambe wak e komo dios, nos lo ta asina fleksibel ku otro. Nos lo permití otro hasi tur kos. Nos por sinta trankil i disfrutá di otro. Pasobra ami no ta bo Dios, abo tampoko ta di mi, pero nos tur dos ta Dios di otro. Pasobra e mes di, Mi ta krea bo na mi imágen i semehansa. Nos mester bai ei kaminda nos por mantené e fleksibilidat di tal manera ku nos por yuda otro tin forsa. Anto meditashon ta un di e maneranan. Ke men ku e meditashon tin un influensia direkto riba e kosnan ku nos ke logra? Sigur ku si. Si nos tuma e tuma e meditashon na serio, ke si komo meditashon, nos lo ripará vooral pa BTB Feng Shui tin na tur nivel. Anto djis e kuminsamentu, djis e e base kaminda bo ta bai maestrá, bo ta bin realisá ku bo ta maestrá eigenlik un poder asina inmenso, pasobra poko poko bo ta bira ménos e stijf ta kita, bo bo ta kuminsá ta mas trankil, bo ta kuminsá realisá tambe ku ku amor no ta djis un un emoshon. No, amor ta ora bo por yega na e nivel ku bo por aseptá e hende manera e ta, sin ta obligá di karga konsekuensia di su aktonan. Am, ke men di aseptashon ya kaba ta hiba bo na un punto kaminda nos a start nos nos kombersashon awor i nos a splika, nos a nos a bai riba e punto, hey, bo ke ta tòf? Bo a muri. Esun ku ta mustra ku ke sali pa pueblo mir'é komo esun ku ta tòf. Manera awor ku mi mi tin nuende banda di mi ke mende mi por mi por zwai mi man masha fleksibel. Esun ku ke sali i mustra, ey, ami ta tòf, ami ta tòf. Mi ke nos tur a pasa den e kos ei, German. Sí, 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 sí. Al fin al kabo e mester realisá ku tur loke ta tòf, tur loke ta duru a muri kaba. Ban awor na fleksibilidat. Sí, nos ta kuminsá meditashon kaminda nos por transformá. Pasobra tur kos ta kuestion di transformá i foral ku meditashon bo ta tin ripará ku ta kuestion di transformá, no ta kuestion di rebeldiá, no ta kuestion di bringa algu, no ta kuestion di ta kontra, no, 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 ta di transformashon. Anto bo ta bin ripará transformashon ta bai hiba nos e ora ei na un poder kaminda manera e maestronan budista entre otro a bisa tin tres veneno ku ta fuente di tur nos problema, tur loke nos tin komo problema e fuentenan ei, e venenonan ei ta ignoransia, odio i atadura. Nos ta mara nos mes na kos tin ora Herman ku bo ta puntra bo mes, nos ta konsiente ku ta mara nos tantu, ta nos mes a mara nos mes? Nos a mara nos mes na hende, manera mi ta stima mi kasá masha hopi, pero mi por stima mi kasá na un nivel ku mi ta transendé e superficialidad de e ariba ariba, ke e nos ta mas grandi pa otro. Nos ta tende constantemente y mira na television y awendia riba internet cu tin tanto informacion y ta papia di con por ehempel stress, preocupacion, rabia ta eherce un influencia directo riba salud di hende. Awo un poblacion cu ta lanta tur mainta Sende noticia of wak internet pa wak kiko a pasa, ken a papia kiko, ken a expresa kiko. Nos tin mensahenan sumamente violento biniendo for di tur direccion. E por e por ta nificacion cu si nos no ta cambia rumbo ei nos por bira mas malo? Sí. No tin nada mas pa bisa. E unico cos pa bisa ta sí. Herman, si mi keda ripiti, nos a bisa un rato ei cu ta proba awoki e influencia di. Sonido riba nos sistema. Ok, ku ken bo ta papia? Kiko bo ta papia? Ki ta e palabranan ku bo ta keda ripití? E palabranan ku bo ta keda ripití, manera tin hende ta bisa, ami tin gana di ta, anto nan ta bisa ku nan tin gana di ta algu, pero nan ta berdad sa eigenlijk paden nan tin otro kos ta ta terorisá kasi nan sistema. Anto nan no ta komprendé dikon nan ta haña nan den tal kos òf den tal kos. Hermano, nos tur a kai. Pero kai no ta konta. Ta lanta ta konta. Bisa mi kuantu bia bo a lanta anto mi ta bisa bo si bo ta e hòmber pa mi kòmbersá kuné si òf nò. Bo bisa mi kuantu bia bo a kai ken su falta. No ta e hòmber pa mi kòmbersá kuné. Pasobra si bo ta bai insistí e kaida i ta ken su falta etsetera etsetera un momento dado e kos ei ta bai traha riba bo sistema na tal nivel ku e ta bai manifestá su mes den kosnan. ku bo ta kana tur sort di dòkter, niun lo por yuda bo i bo ta bai ripará ku un hende ta bai pone man riba bo manera Masterlin ta bisa, bo ta dis pone man den manera korekto, na e kaminda korekto riba e hende, si e hende di bèrdat ke kambio di frekuensia, na e mes momento tur kos a drecha. Ora bo bisa si lo por tin kambio den influensia. Si mi bisa bo ku seka Masterlink nos a siña, por ehèmpel, ta un hòmber grandi ei, bo lanta mainta, un kos so, bo ta lanta mainta, anto bo ta bo ta pasa man 99 bia den bo kabei, dis hinka bo dedonan asina aki, pasa man riba bo kueru i kabes, 99 bia, diligentemente, hasi e kos ei serio, tur dia. Ya bo ta kuminsá ripará ku kosnan ku dòkter no a komprondé. Ora bo bai enta ni haña nan te pa bisa bo ku nan t'ei te pa bisa bo ku e no komprondé nan. Un un ehersisio, laga nos yama ehersisio asina simpel. Pero bo mester ta konvensí ku e ta funshoná. Sí, bo mester sa ku ata bo manera, ata bo vehíkulo aki. Anto bo mester sa ata bo vehíkulo aki. Anto e ora bo ta usa e vehíkulo ei, anto e ta bai duna bo e resultado. No tur ora manera nos difikultat di mas grandi ta ku nos ke e kos ku nos ke. Nos no ke loke ta kumini nos. Mi mi ta lanta mainta mi ta bisa hombo kon mi por ta asina aki mira kon mi tin kiko of mi tin torna of mira kon e muhe ta hasi kiko pasobra mi hasi kiko of hasi kiko of mi no ta sirbi. Ora un ratu bo a pordona bo mes di bèrdat? Ha, por tabatin mester yudansa pa un hende ku por yuda bo, guia bo, pa bo por pordona bo mes di bèrdat. Anto bo ta bai ripará, Herman, sobrá ku ta kuminsá regla di mes. Paso, si bo no ta pordonando bo mes, kimente bo ta odiando bo mes. Herman, bo sa kuantu hende ke ta manera e otro? Sí. E no ta wak den spil, anto e no ke mira loke ke ta mirando. E ke mira e otro un kos òf e otro un hende. Wak un ratu, bo ke bisa mi ku bo no ta aseptando bo mes, anto bo ke pa tur otro hende aseptá bo? Wak un ratu, tin un konta klòp. Sí. Sí. Oh, Nelson, laga mi puntra bo, paso ba, ba, ba habri mi curiosidad den e sentido cu kisas bo ta refiriendo y, y, y lo ta bon tambe pa nos televidentenan eh, eh, tin un, un vista mas amplio. Eh, bo ta refiriendo na algo cu uh, a mi ta mirele for di punto de vista spiritual, eh, personalidad di un hende, pero te hasta ki ta sucede ora cu un hende no ta conforme cu su mes apariencia físico, por ejemplo. So bo a papia di espil y mi a bay direct riba e parti En berdad di un spil. Tin hende ku ta bai kambia su kara, kambia su kurpa pasobra nan no ta konforme, un autoestima hopi abou i via di un operashon kisas nan ta nan ta nan ta drech'é. Awo kon esei ta funshoná spiritualmente? Awo un ta nada si bo ke drecha. Kiko ku bo ke drecha na bo sistema? E situashon ta kuminsá eksigí su preis. Ora bo no ta kontentu ni ku loke nan a kaba di drecha. Pasobra mi por bisa bo esaki, ta masha tiki hende ora nan kaba di hasi kiko ku nan mester hasi pa artifisialmente nan parse un otro ku nan ta bai ta kontentu. Masha tiki. Mayoria hende. Ku nan ta bisa en bèrdat, m'a keda manera mi tabata aki. Masha tiki. Anto awor e hende bai diskubrí atrobe. E ke e ke bai buska atrobe. Kiko e tin di hasi pa e ta gustá dor di e otro? Herman, wardam un ratu. Bo ke ta gustá dor di e otro, anto ora bo wak abo, ki bo ta pensa di bo? Si abo ta wak abo, Si bo no gusta bo bo mes. por pensa loke ku segun bo, bo meresé di haña komo atenshon. Ora bo ta mira loke bo ta mira, komo bo verwagt di otro hende ku nan ta bai gusta abo? Ya, ya, ya. Awor, e, e mesun esenario, Nelson, e mesun komentario ku nos ta hibando awor aki, si nos la tra, si nos lo traslad'é na e parti, e tereno spiritual, kon pa hasi e sirugia ei? Tambe ta posibel? Sí, natural, natural. Sí, bo tin di kuminsá aseptá ku abo ta maestro di bo kurpa. No ta e kurpa ta disidí kon bo tin ku sinti. Ta abo mester laga e kurpa ta. Anto e riba ta bai kuminsá praktiká. Tin asina tantu kos. Bo den den BTV por ehèmpel tin asina tantu kos ku bo por sinta i praktiká pa bo por no mèter den kiko bo a kai un ratu mentalmente, spiritualmente. Ku bo bai atrobe i drecha bo sistema, kambia bo sistema, sinti bo mes na un manera pa bo por realisá ku e poder supremo, no, tin di nos ta yam'é Dios, tin di nos ta dun'é Alá, tin di, loke ta konta ta ku ta un poder supremo. Si nos djis para ketu ku kiko ku nos kier. nos por hasi, nos por logra. E ora ei nos tin di kuminsá pensa, Wardá mi ke men di e resultado ku mi ta hañando aki, ami mester kuminsá kier tin algun kambio. Anto e ora ei nos ta bai wak si kuantu kos nos mes a krea. Dikon? Pasobra Eigenlijk nos no kier e cambio di berdad. Wak bo ta mira, nos ta papiando di nos ke ta liber. Anto cada bes ku nos ta bira wak e otro, nos ta splika dikon nos ke pa e otro, si ta manera nos kier pa e ta. Wak un ratu, nos ta papia di un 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 pas, por ehempel. Nos ta buska pas. Den tur komportashon di tur hende. Anto nos no ni pas ni ku nos mes, pasobra nos no sa ta ki e koi ta. Ya, ya, ya. Etcetera. Sí. E esei ta parti di loke kisas nos por kuminsá kuné. Wak un tiki mas den nos, den nos paden, den nos pafó, i lego mai un rato e pafó i e paden di otro. Mi ta spera ku den e próksimo segmento nos por papia un tiki mas riba esei. Paso nos a hasi un análisis superficial di diferente situashon. Sí. Ora ku nos bini bèk, ban papia un tiki mas di kon nos por yuda, kon kon kada un di nos por haña a traves di e kombersashon aki ku Nelson Scope un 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 tiki di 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 material pa siña fo'i dje i pa nos pone den práktika i wak kon nos por kuminsá mira resultadonan seka nos, seka nos famia, den nos kas, den nos trabou i konsekuentemente den nos komunidat. Ku bo permiso Nelson, nos a kumpli ku el mensahe di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta bèk ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para keto den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes! Esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Na Kòrsou e ambiente i sabor auténtiko di kushina italiano tin un nòmber, Fabiano's. Un restorant úniko i ekonómiko ku servisio i kalidat premium. Fabiano's tin un selekshon di pasta kombiná ku platonan sukulento di karni, piská i kuminda di laman i diferente kreashon di nos chèf i un karta di biña hopi variá. Fabiano's, arte kulinario di Italia den Sambil. Sharon, nos ta bek. Seka bosnan ku nos invitado djawe, Nelson Scope. Nos a yega na bosnan danki na Auto City den Kurason di Saliña. E miho choice, e miho deal pa e miho auto na nomber tambe di Centrum Supermarket, tanto na Piscadera como Mahaai. E miho luga pa bo hasi compras Den bon ambiente i na preisnan fabuloso, ademas ku produktonan fresku fresku provenientenan di e mihó lugá kaminda e relashon di preis, kalidat i freskura semper ta na bo fabor i na nòmber tambe di Bon Preis Appliances, aya na Weto number seis. Shonan i ken no konosé Bon Preis Appliances aya na Weto number seis? Nos amigo Thompson ta pensa riba tur kos i riba kada un di nos. Ta p'esei awe el a disidí di presentá pa nos e tremendo trimmer aki. E ta un mensahe pa hende muhé, sí, pa hende muhé, pero tambe pa hende hòmber. Pasobra hopi bia komo hende hòmber nos ke hasi un regalo na e señora di kas, na un famia. Nos no sa kiko nos por regalá. Wèl, Bon Preis tin e solushon pa un bon regalo, pero tambe Pa e hende muhé ku ta kuida su beyesa, su apariencia, pero tambe ku ta kuida su salú, su piel, su kuero, e delikadesa, paso e trimmer aki ta spesialmente diseñá pa hende muhé. E tin un sistema di blades, kuater blades e tin, i e tin un sistema pa prevení iritashon di bo kuero. Anto hende muhé tin un solushon den e trimmer aki pa asina eliminá e e kabeinan, e e los bellos, manera nan ta bisa na spañó, e kabeinan den e áreanan delikado, den e área kaminda e piel mester di un tratamentu spesial pa evitá iritashon. I manera tur kos aya na Bon Preis Appliances, 67 50 so, paso ta p'esei nos nòmber ta Bon Preis, e kas di biba bon. Nos invitado awe, Nelson Scope, uh, nos ta papiando di con nos mes por yuda nos mes pa un mihó calidad di bida for di punto di vista espiritual, personal, cu lo redundá sigur riba cualkier otro terreno Kisas kaminda nos ke sinti un tiki mas di di trankilidat. Hopi bia Nelson nos a laga pendiente den e segmento anterior e echo ku nos hopi bia nos ta yega un kaminda nos ta sinta den un restaurant, den un kafetaria i prome kos ku nos ta mira un hende hasi òf Un hende ku nos konosé semper ta bin un komentario di kon e ta bistí, di kon e ta sintá, di kiko e ta kome, kiko e ta bebe. I i i nos ta biba muchu hopi e e e bida di otro hende sin kisas niun mal intenshon, simplemente nos ta sinti nos mes ku derecho di opiná pasobra ki mishi hendenan ke kabei bruhá na e kotin, ki mishi hende ku e paña ei pa bin den e lugá aki. Kon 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 esei ta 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 afektá i di ki manera nos por torne hasiel na nos fabor? Esei ta e parti di mas simpel. Anto manera nos a siña historia, siña nos tur loke ta simpel ta loke ta hasi ta mas dificil. Pero e ta e parti mas simpel. Ora nos dis realisa ku nos ke pa e hende pensa algu di nos, anto e por hasié unicamente si nos kuminsá pensa di dje. Si e vibrashon ta mutuo, outomátikamente nos por wak den e otro, no matter kiko ta pasando, nos ta yega den restaurante i nos ta wak e otro hende i nos ta nos ke mira den e otro hende e ser kompleto, e poder supremo, nos ta wak den dje. Herman, si nos si nos ke komprondé kiko ta pas, nos dis kuminsá wak hende i ta kontentu ku tur. Kada bes ku nos ta topa hende, mi, mi, masha tiki, e, e lo por sosodé, pero ta masha tiki un hende por topa nos, por ehèmpel, anto e por bisa nos no tabata kontentu kuné. Sí, nos tin biaha por ta nos ta poko strèng, por ehèmpel, pero ban kuminsá hasi nos bèst pa nos ta kontentu, bou tur kondishon. Ku ken ku nos ta papia, ban kuminsá hasi nos bèst pa nos pensa di e hende loke nos lo ferwagt ku e ta pensa di nos. Ban kuminsá hasi nos bèst pa pone nos mes den un estado ku unda ku nos topa e hende, anto e bisa, Yuda mi, ku nos lo por yud'é sin ta tin pensamentunan denigrante di dje, pensamentunan adverso. No, no, no. Nos ta wak e hende i e hende bisa yuda mi. Nos por dis kuminsá hasi pregunta pa nos sa ta kon nos tin di yud'é. Anto si bo ta puntra, si bo puntra kon nos lo por influenshá e komunidat pa e komunidat asina, nos tin di bai na dikon e komunidat asina. Si kada un hende ku ta kritikando e otro para ketu i realisá ku ta miedu a hink'é den e posishon ei, ku eigenlik e ke pa e otro hende ta morto, pasobra segun e, ora e hende ei ta morto, e su bida ta bai ta mas largu. I kada bes ku e ke eliminá e otro, ta pasobra segun e, eliminashon di e otro lo zòrg pa su bida ta mas largu. Kada bes ku e ke kita algu for di esun, anto pa e por pone einan pa e tine en bes di esun tine, ta miedu. Anto tur nos desishonnan ta basá riba òf amor, tur emoshon ta basá riba òf amor òf miedu. Wara un ratu. Bo ke ta den e posishon ku kada bes ke hende mester bo yudansa bo por yud'é sin mas? Awèl einan nos mester ta. Nos ta mira por ehèmpel manera bo a bisa wor ei kosnan ta wòrdu bisá bo ta skucha radio bo ta tende hende ta bisa kos di otro pasobra nan ke pa esun ta eliminá. Segun nan, na e nivel mental, laga nos yam'é di desaroyo, pa e hende e tin ku eliminá tur loke segun e ta un menasa p'e. Ya, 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 ya. Bo a menshoná un palabra interesante, desaroyo. Nos ke ta un pais mas mihó. Esei ta ke men evolushon, desaroyo, bai padilanti. Nos ta papia semper di un bon ekonomia, nos ke papia bon semper ku ku nos ke biba kaminda tur hende por ta felis, ku ku un kas, ku etsetera etsetera. Awor, e ta forma parti di un kontribushon general, di un bon liderato, di un bon maneho sigur, pero di e kontribushon di nos tur ku ta bai den e konvoi, no solamente e shofer. Nos tur ku ta bai den e konvoi, nos tur mester yuda pa e kos pa nos yega na e destinashon di un manera felis. E loke ku nos tin di hasi ta stòp di ta bringa. Por ehèmpel, ku masha rèspèt, pasobra mi tin masha rèspèt pa idea di tur hende. Pero por ehèmpel, si nos papia di ban bringa kanser, por ehèmpel, Herman, loke bo ta bezig ta bisando mi ta pone tur mi atenshon riba kanser, ku ta nifiká ku kanser ta bai wòrdu entretené, kanser ta haña e kuminda, e nutrishon apropiá, tur hende su focus ta riba kanser, ke men tur hende. Kanser ta bisa mi ta importante. Ke si kanser ta bai kuminsá dominá kaminda e tin sigur ke por ke por debilitá hende, famia, bario, grupo, etcetera. Mientras nos por papia, German, kuantu hende bo ta tende ban sostené salú? Awor mi ta bai sostené salú. No matter kiko pasa mi ta bai sostené salú. Duna ne, dun'é kua nòmber ku bo ke, pa mi ta sostenshon di salú. Mi ta bai sostené salú, mi ta bai hasi tur kos pa sostené salú. Ora mi mira bo ta hasi un kos anto mi sa ku esei ta, bo ta brindando algu, tende? Úniko manera ku algu por tin forsa ta si ami ta resistié. Si e ta bin riba mi, anto mi dis kita p'e, e no por haña forsa nunka. Pero si e ta bin riba mi, anto mi pèrs pa mi mustr'é ku ta ami por push'é i no e por pusha mi. Ta ami ta esun ku ta zòrg pa e tin forsa. Ke men, no asina ta asina simpel, pero e ta eksigí pa nos tin ora tin di bai den silensio. Awor nos no ta, nos ta mira e silensio komo, komo Debilidat. debilidat, mientras e silensio ke men di non-resistant. Si mi no resistí, e no por haña forsa ni e por plama. Awor hende por bisa si Nelson ta papiando koe kens, paso den tur kos ban mantené nos focus, ban pone tur nos atenshon riba e solushon. Ban pone tur nos atenshon si algu a presentá, no e loke ta mahos di dje, no loke no ta bai demostrá kon bon nos por bring'é, no, ban apliká tur e maneranan ku nos por desviá fo'i dje, kaminda e por en feite e ta hañando resistensia, ke men di e ta bira mas i mas débil, i mas i mas débil, i mas i mas débil. Anto nos mes por pone nos mes na un posishon ku nos por sostené, yud'é den un forma ku e ta bai transformá su mes den un kos bon en bes di un veneno. Es desir ku pa nos komo komo miembro di un komunidat, yámese komunidat e pais Kòrsou, e trabou, e komunidat laboral, e komunidat den famia, e mihó kos ku tin ta semper buska un armonia, un balansa. I kiko ta e e konseho, Nelson, pa nos kuminsá kada dia? Ora ku mi ta lanta, habri mi wowonan, kiko ta e rekomendashon? Bo sa, mi kasá semper ora e ripará ku mi mi trabounan ta bira hopi, e ta bisa, Nelson, bo sa semper mi ta kòrda den e situashonnan aki ku Masterlin ta bisa, anto bo pa start kuné, ora bo a start, Masterlin ta bisa, un good deed. Bo kuminsá hasi un obra di karidat tur dia. Wak kon bo ta hasi kontribuí tur dia den e formanan di mas simpel. Bo ta biniendo akinan, bo ta mira un hende. Ku kalke difikultat bo ta para i bo ta wak i bo ta yud'é obra di karidat whatever sin ta pendiente kon e ta bai paga bo bek pasobra obra di karidat aki na Kòrsou kasi obra di karidat no ta karidat mas pasobra tur hende ta hasi algu pasobra nan ta pendiente di nòmber di promoshon di fama etsetera anto bo ta puntra bo mes. E ta obra di karidat òf ta benta? Sí, sí, sí. I atrobe mi ta bisa, i te asta ku e mihó boluntat. Pasobra tin hende no ta hasié ku mal boluntat. Mi tin ku bisa i i i i i i ya, ta kosnan ku ku. Nos no siña otro. Eksakto. Nos tin di wòrdu formá na e manera. Na fe i na kas nos ta wòrdu siña di ta pendiente. Na skol nos ta wòrdu siña di ta pendiente. No matter kiko nos hasi, di ta pendiente. Kiko ta e loke ta bin bek pa loke nos a duna, loke nos a hasi. Anto ta einan nos nos por drecha masha hopi kos. Kuminsá hasi obra maske ta un tur dia. Pero si bo ta kustumá e ta bira un hábito, e ta bira algu ku dia ku no hasié bo ta sinti bo ku falta algu. Exacto. Ami ta bisa, mi ta purba semper den tráfiko, na kas. Mi ta hasi algo ku normalmente mi no sa hasi. Mi ta mi ta den tráfiko semper mi ta purba pidi mi ta klapa awe por si akaso mi ta lubidá. Anto mi ta kòrda un biaha ku mi a lubidá, mi a yega trabou mi di Hesus se, mi ta parkeando mi outo mi di awe mi a hasi nada. Ora mi a yega mi a mira un pida papel ta bientu ta ta bula bai kuné mi a kohe bende de kohe shushi mi di mi ta klapa awe. Anto esei ta loke mi ta referí na dje. Si nos ta hasi un di kada kos pa dia. Kuantu hende ku tin riba kaya, e komunidat mester bira mas mihó, tòg? Imaginá bo nos tin ki na Kòrsou 150 mil hende, 180 mil hende. Kada un hasi un obra di karidat. Bo sa e vibrashon ku e hende ei ta bai tin djis pasobra si bo ke bo ke kura kuminsá never mind bringa bo malesa i kuminsá ku obra di karidat i i studia bo malesa. Den ki forma mi por mi por komprondé? Entonces ora mi ta bezig ta komprondé e ta pèrdè forsa pasobra ta ora mi no ta komprondé anto mi ta morto spantá p'e e ora e tin mi e tin mi den un forma kuminsá ki mi tin di hasi i huntu ku mas hende mi ta buska moda di krea gruponan ku ta bai Anto Herman bira origen di otro violencia. Ya, ya, ya. Paso e ta Sí, sí, resistencia. Sí, sí, sí. Nos ta e unico ser cu sa cu loke nos ta existi di dje ta mesco ke mate. Ke diferencia cu su cu su átomosnan ta pone, e kantidat di molekulasnan ku átomosnan ta pone ku e ta mata. Ami ta hende, etsetera. Ami ta e úniko ser ku por ta konsiente di e kos ei. Ke men di, si mi en bes di ta bringa, krea pelea kontra whatever ku segun mi no ta bon, mi kuminsá kai sinta. Anto, anto a ta trobe meditashon. Ta p'esei den BTB Feng Shui nos tin asina tantu tipo di meditashon, no djis un meditashon. Ki bo ke logra? Bin mi ta yuda bo yega na e meditashon sinsero ei. So bo ta kai sinta i e influensia ta kiko mi ta bai hasi ku e energia ku ta move i vibra e molekulanan den mi sistema ku ta bai pone ke ta bai e loke ku ta den e sistema i ta desaroyando outomatikamente ta bai stòp. Ami ta gusta traha un programa ku Nelson pasobra nos ta kana asina bon komuniká ku otro pasobra nèt el a menshoná e palabra meditashon i nos a yega nèt na e punto pa hasi nos di dos pausa djawe i ora ku nos bini bèk laga nos enfoká den e parti final di nos programa riba meditashon. Kon pa yega na dje, kiko nos por hasi i kisas te hasta kon Nelson mes por yuda nos pa nos siña haña e informashon nesesario pa nos yuda nos mes. Suzuki Vitara, grab your feeling. I nos ta bek shunan na nomber di Fabiano's aya den Sambil, un restaurant masha dushi mes. Mi tin un amigo ku konosé por sierto. Bai yega i top'é den Fabiano's, un lugá ideal pa bo saboreá platonan di nos kushina italiano masha dushi, un ekstraordinario servisio, pasta homemade traha na kas, homemade, i tambe un kantidat di selekshon pa bo kompañá bo pasta ku loke bo ta deseá. Fabiano's aya den Sambil. I papiando di Sambil, shonan, ta un bon momento pa nos ban chill den Sambil. I nos ta directamente for di Sambil, nos ta kinan na nos estudio di Tele Corsao den Sambil cu un compania sumamente grato manera semper, Suen Hudson, pa papia un tiki di loke nos tin pa e siguiente fin di siman, pa e fin di siman benidero aki. Ya mañan ta djabierne, awe ta nos dja, no, awe ta nos djabierne chikitu, mañan ta djabierne di bèrdat, anto despues di un eksitoso auto show ku ta tin e wikènt tras di lomba i ku tur, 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 tur hende a bin gosa di loke Sambil a ofresé, no solamente na nivel di auto, pero den e dushi ambiente ku ta tin e wikènt aki ta un tiki mas trankil, pero Ku ku no ménos informashon, ku no ménos kos di hasi, ku no ménos dibertishon. Suen, bonochi, bon bini. Danki pa tei. Bonochi Herman, danki pa e espasio un bia mas. Anto pa asina nos por kòmbersá ku bon tiki di nos aktividatnan. E wikènt benidero ku tin paso e wikènt pasá ta tin lugá di kana kinan, no pa e outonan, pa e kantidat di hende ku ta tin. Ki bo tin pa e wikènt benidero? E wikènt benidero aki nos ke enfoká hopi riba famia, nos ke enfoká riba bin bin kana, pasa gezellig, disfrutá, relax. Nos nos ta invitá tur hende pa bin anto disfrutá di Cinemark, Katie's, Zero Gravity, Click Zone i tambe Strike Zone Bowling ku ta entertainment pa nos muchanan i nos hóbennan i asta e adultonan. Sigur no? Sí! Anto nos tin tambe e parti di nos food court ku nos ke kòrda tur hende riba dje pasobra nan por bin disfrutá kome ku famia i disfrutá di un atardi plasentero huntu ku bo sernan kerí. Sigur. Shonan, ora ku nos ta bisa bo bin chil den Sambil, esei ta un konsepto masha amplio, pasobra bo ta hasiel e manera bo ke, pasobra tin tur sorto di opshon. Awor aki nos ta grabando e entrevista aki ku Sven, nos ta tende kuantu mucha chikito ta grita i fonan, kuantu mucha chikito ta kore bai bin, kuantu nan ta sali for di Kiddies Park, Cana bolbe bai paden etc. Anto y hende grandi tambe disfrutando di cada huki, di cada hanchi di Sambil, paso Sambil tin un luga pa cada ocasion. Deseo di un i tur ta pa biba salú i pa hopi tempu. Sinembargo, den bida tin biaha nos no por yuda i Señor ta disidí otro. Agencia Funeraria El Señorial ta un organisashon di mas ku 30 aña di eksperiencia na Kòrsou, dunando un servisio digno i solèm. I lo mas importante, ku profeshonalismo i responsabilidat. Agencia Funeraria El Señorial, laga nos hasi pa bo loke abo den bo dolor no por hasi. Ku profesionalismo i respet. Nelson, nos a keda pa nos papia un tiki di meditashon ku ta e motibu di nos reunion awe den e programa aki. Na promé lugá, kiko meditashon ta konsistí di dje i kiko ta su efekto den e ser humano? Sí, e pregunta ei ta inmensamente poderoso pasobra ora bo puntra bo ta obligá mi di kuminsá bisa. Hopi hende ora nan ta papia di meditashon, nan ta pensa riba hipnosis. Kaba hipnosis no tin di haber ku meditashon. Meditashon ta algu i hipnosis ta algu. Si, si bo tin e e e maestria di e e base di tur, bo por bo por hasi ku nan pone nan bira e instrumentonan apropiá pa bo logra eksaktamente kiko bo por logra na e momento ku bo mester dje. Pero meditashon ta asina, asina un manera, laga mi pone asina, ku Nos ta meditá awe, biniendo abo ta sinta kinan, anto bo ta pensa, bo ta bai, bo ta pensando, bo ta wak e mata, anto bo ta pensa, despues bo no sa mes koe bo ta mirando e mata i bo ta sigui pensa, i despues bo no sa ke mata te i bo ta sigui pensa, i despues bo ta realisá ku a pasa sinku minüt, por ehèmpel, sin bo tabata niun kaminda. Awor bo ta tin un meta, bo ta tin un intenshon. Un di e kosnan poderoso di meditashon ta ku si bo si bo si bo sa ki bo ke den bo bida, anto bo ta bai kuminsá praktiká diferente tipo di meditashon, bo ta bai ripará ku e kosnan ku bo ke ei ta bai kuminsá manifestá. Dikon? Meditashon ta un di e formanan pa yuda nos lòs. Nos, segun nos, ta lòs. Pero no ta bèrdat. Nos ta pendiente di esaki, pendiente di esei, pendiente di esaki. Meditashon ta un di e maneranan ku nos por lòs. German, historia kada bes di nobo ta demostrá, si mi ta deseá algu, anto mi a mand'é na e poder supremo. El a komprondé ki mi mester. Anto mi dun'é chèns pa obra. Paso nos ta mand'é mensahe p'e, pero nos no dun'é chèns pa obra. Kontinuamente nos ta wak atrobe si, anto nos ta wak ken, da unda, den ki forma, ki koló, etsetera. No, no, wara un ratu. Meditashon ta un dje maneranan ku nos por ta lòs. Laga e hasi su kos. Nos ta bai pone nos mes, nos ta hasi uso di depende ki nos ke logra, nos ta bai ta lòs di tur kos na un manera ku nos por haña e fabor. Ya. Ta p'esei. Kualke hende por meditá, Nelson? Kualke hende por meditá. Ta djis e mester ke. Ya. Djis e mester a realisá ku e tempu ki mi ta bai dedik'é na e poder supremo. Yam'é kon ku bo ke, hasi uso di kiko bo ke, zòrg djis pa bo tin e téknika korekto. Manera tin hende ta bisa, Nelson, bo sa, mi ta meditá, pero mi hay un téknika, pero kada bes ku mi meditá, yen pensamentu ta keda bini den mi kabes, pensamentu ta keda bini. Anto ora mi bisa hende, hopi great. E ta bisa, Nelson, bo ta hasi kila ashi di mi. Mi bisa, no, e ta hopi great. Paso e ta, bo ta bisando mi awoki ke historia ei ku bo kabes ta asina okupá ku bo ta strobando bo mes den yen kos, bo ta interferí ku yen kos ku mester sostené bo den bo den bo salú etsetera. Anto ora bo ta meditando bo ta pensamentunan di kosnan ku bo ni a imaginá bo ta bin dilanti. Ta ora bo deskubrí ku bo ta pensando, bo a kaba ku e tema. Tanten no wòri, no preokupá bo ku bo ta pensando no. E pensa, e echo ku bo ta pensando ta bira importante ora bo deskubrí ku bo ta pensando. Ora bo deskubrí ku bo ta pensando e trabou ta kla. Awa mi ke permití e trabou tuma lugá no. Bo ta bai atrobe, meditá. I nos ta meditá. I nos ta bai serka un maestro ku ku sa kiko ta bezig kuné. I nos tin diferente na Kòrsou ku ku por yuda e hende meditá, meditá, kai sinta sin ta ferwagt nada, djis sa ku si e e por lòs fo'i tur loke ke ta mará na dje, outomátikamente tur fabor di e poder supremo ta bai manifestá einan. Awor, Nelson ba ba bisa algo importante, no? Pasobra en berdad ami no conoce hopi, pero mi tin sigur cu mester tin diferente persona cu por yuda bo. Tin un, ma ma comprende cu bo tin algun sesion, bo tin bo tin algun manera di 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 duna e tecnica necesario pa un hende siña con pa medita di un manera eficiente cu en berdad e ta surti un efecto? Sigur cu si. Un di e kosnan ku nos a pone dilanti i nos ta bisa tur hende i nos ta kòrda nan tambe durante nos seshonnan, ku nos ke hinkabo den un estado ku bo no tin mester nos. Si nos por mantené e posishon ei den universo di ke duna bo tur loke ku bo tin mester pa bo desaroyo kaminda bo ta e ora ei, pa bo por bisa. Hombo, Nelson ke yuda mi di ta independiente. El a yuda mi pa mi no tin mester dje. Ta p'esei mi ta bisa hendenan, si bo ke, n ta asina, tin hende ku nos ta yuda por nada. Si, kompra laga, pasobra nan no tin sèn, anto nos no, nunka nan por bisa ku nan por a haña yudansa. No, Nelson ta bon si, pero mi no por haña yudansa pasobra mi no ta tin sèn, ta bèrdat. Pero, ora nos mester kobra tambe, nos nos no ta mind kobra, nos sa ku nos meresé loke. E ta un trabou i e tin un balor, tòg? Nos sa ku nos meresé e entrada ei òf e loke ke hende ta dispuesto na paga. Ta p'esei semper nos ta bisa nan minimal. Si bo ke bin ku un dump truck bash'é den un envelop, nos ta nos ta para brasa abrí. Paso nos ta bezig ta bisa bo traha pa bo ta den un posishon di por risibí, pasobra bo ta pidiendo, bo ta habri, bo ke pero bo a habri pa bo risibí. Exacto. Awor nos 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 ke ta un ehèmpel di ta habri. Si e hende ke trese whatever e ta yuda un otro ku si no por. Exacto. Anto e hende ora e ka tur hende ba hasi mi pregunta si mi ta tin gana di bis'é ba duna mi e chèns di bis'é Herman e hendenan ku ta bin serka nos i sinseramente ke kambio fo'i malesa te estudio te trabou te negoshi ku ke kambio si bo ke si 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 ta dor ku nos no ta publiká nan nòmber pero si nan ke nan por aserká bo i kuminsá splika bo kuantu kos eigenlik nan a logra dis pasobra nan por a maestrá sierto kosnan i nan por a komprondé sierto kosnan meditando pasobra bo ta bai meditá. Bo ta bai eksperensiá kambio. Abo bo ta kla p'e? Bo ta kla p'e kambio? Si bo ta kla p'e kambio, great. Si bo no ta kla p'e kambio, zòrg pa bo tin un hende. Herman, ami no a yega mira niun hende ku ta eksitoso sin coach. Ya, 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 ya. E ta bèrdat, e ta bèrdat. Ta mende di, si bo ke ta eksitoso, zòrg pa bo tin un bon coach. Si bo ke ta un, ta den un desaroyo kontinuo. Zorg pa bo ta rondoná di hende ku ora bo ta papia por komprondé bo nivel di ekspresá i por respetá bo nivel di ekspresá. Importante. Sí. Importante. Anto ora ei, sí, meditashon bo por hañ'é, bo ta haña hendenan ku por konta nan historia, ku por duna bo mas konfiansa tambe ku loke ku bo ta hasi pa ora bo ta meditando bo. Bo por eksperensiá e libertat, e pas ku bo mester. Sí. Nelson, tin un direkshon, un email adres òf un página web òf algo ku hendenan por haña informashon aserka bo, ku por haña kontakto ku bo? Sí, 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 sí. Un di e kosnan di mas fásil, nan por yama 7674300. Ok. I si nan no hañ'é mes, nan ta laga respondi p'e, pasobra mi ta kere si ta e situashon di mas fásil. I. Nan por subi nos website por ehempel mira nos schedule-nan. Awoki no nos ta bai kuminsá seshon nobo pero no tin fecha ainda. Ok. Ke men di nan por mira riba allicanbe dot com anto e hende por mira tin fechanan anto ta bai tin dia si kontinuamente keda wak e por ripará ku ta bai tin dia ku tin introdukshon ku nos Pasobra bo ta bin y bo Great. Ora tin curso tambe cu ta cursonan di maes por ehempel con atende cu bo casa y sinti bo trankil tog. E e ma bo aki tin yende ta hari na casa mi sa cu nan ta hari pero hopi bia bo casa mes tin di tin di pone su mes den un posicion cu e lo por atende cu bo. Ya ya. Anto never mind ku abo por atendé kuné, pero pa bo por komprondé unda bo ta, ken bo ta, dikon bo ta aktua manera bo ta aktua, dikon e ta reakshoná manera e ta reakshoná, etsetera. Ante ora ei nos ta organisá kursonan spesífiko p'esei, etsetera. Kisi tin kursonan spesífiko, self-hipnosis por ehèmpel, nos ta kurso. Great. Bon, riba pantaya tin tur informashon pa bo por tuma kontakto ku nos amigu Nelson Schoop i mi ta sigur ku e ta bai satisfasé bo kuriosidat, bo nesesidat a base di informashon i sigur ku tur seriedat i konosementu di un persona ku a dediká gran parti di su bida na estudio di kos aki, na práktika di tur loke nos ta papiando. Bo por ta sigur ku ora nos no sa, nos por bisa, "Sorry, einan sí, nos no por yuda." Nelson, masha masha danki pa e presensia den nos programa, danki pa atendé nos invitashon i nos ta masha kontentu di por trese un tema interesante i sigur den man di un eksperto riba materia. Un plaser i danki pa e sintonia i nos ta invitá pa nos próksimo programa pa nos bolbe topa i bisa otro. Bon nochi, Kòrsou. Un felis nochi.